firar vi idag internationella dansens dag. Den instuderades av en fransman, en ballettmästare, 1929. Så att vi visar på en bredd, inte bara svensk dans utan chilensk dans, salsa, nu är det japansk dans här i bakgrunden. Och det är många grupper som har varit här idag. Totalt 20 olika grupper har varit här. Firas den 29 april varje år. Och de grupper som vill vara med, det kan vara utländska grupper och svenska grupper. پەیوەندی بنەڕەت نهۆمی دووەم. بەرنامەکان کاتژمێر دەی بەیانیەوە دەست پێ دەکات. ئەمە مۆرکی ڕەسەنی کوردە لە زمی ڕەسەنی کوردا، مۆرکی ڕەسەنی ئەورامیشە. بۆیەکان ئێمە ئەگەر بمانەوێت زیندوو بمێنینەوە، بمانەوێت سەرکەوتوش بین، ئەبێت لە ئاداب و تەقالیدی باوباپیرانمان لا نەدەین. بەس ئێمە هەموو ئێستا وشەیەکمان تاقی سەرەتا ئێستا سیارەیەکم دیزاین کردووە، دیزاینی کۆنترۆڵی سیارەکەم گۆڕیوە بۆ سەر دەستم بەم شێوەیە. ئەگەر بەم شێوەیە ئاماژەی پێ بکەین ئەڕوا بەرەو دوا بەرەو پێشوار و پێچەکاتۆ، ئەمەش واکە ئەم سیارانەی لە بازاڕا پڕفرۆشتر بن. پروژە وەک مسابقات چێکر پێشبرگ تەدیمە ناو لێکرێ پێشبرگا وێنای هەری باش هەری خوش ji bo çê ji bo ev xamê zarokê me derkevin yanî meselen îro em dinêrine lewhatine xweş bi wan re derdikevine di berê tune bûn yanî ji ber ku kesî ihtimam nakir fe em dixwazin va tişta derkeve holê. Derê xebatekê dikine ji bo xwendekarên navîn û amadehî. Heşt dibistan tevlî me bûn ji bo vê xebatê û ji her dibistanekê sê şagirt. Her kesî di wênê de herî jêhatî hat li vê derê û sê wêne ne ku du wêne ne risim dikin û em piştî va her sê rojana em berdewam dikin vî karî dikin em bînê şahiyeke biçûk çê dikin.